Hey San Cymru, you're coming from Cyfweliadau, taxi Dyma. I come from Sweden today. Thanks very much Wales. Diolch yn fawr iawn. Bendigedig. We've come from Ripley today. Yes. Dwi'n just redeg y marathon Eryri achos dwi'n hoffi'r hoff ras yw hwn. Bonjour, je viens de France et je suis très content d'être venu aujourd'hui. J'espère que le temps sera clair, qu'on n'aura pas de la pluie. Hello, I come to France, the Lille in the north of France. I am happy to run here and hope to the weather is clear and a sunny day. Thank you. Bye. Wel, yr amser dwi'n gobeithio cael, wel, i dweud y gwir, dwi'n gobeithio gorffen e heddiw achos mae mor fach. Ond dwi wedi gwneud ar o blaen, tua 4 awr o 8 munud, felly gobeithio fe'n gorffen e heddiw a dod nôl blwyddyn nesaf i wneud e o dan 4 awr. Dyna'r plan. Dwi'n gobeithio wneud y ras mewn 4 a hanner. Dwi'n ofnadwy hapus o dan 4 awr. Gael ei weld sef i'r tywyn. Yes, Newport, South Wales, yes, come on, a county.